Коми Республикаса Юралысь паныдасьліс «Мы вместе» йӧзкостса премия призёръяскӧд. 2016-ӧд восянь Войвыв Урал котырысь волонтёръяс лӧсьӧдӧны 100 километра кузьта перевал Дятлова — Маньпупунёр туйвизь. Владимир Уйба висьталіс, мый аддзысьліс платоын доброволечьяскӧд. Та дырйи правительство дась сӧвмыны тайӧ экология уджтассӧ. Это проект, который не просто там труд, огромный труд, но его без души, без любви, вот, к земле, к тому, что ты делаешь, не сделать. Просто так таскать тяжести на себе, ну, в общем, и изо дня в день, это, в общем, такая ещё история. Тем не менее, вот, на самом деле именно такие проекты объединяют людей, зажигают, и я знаю, что ежегодно к этой работе к вам как к магниту притягиваются люди, которые, в общем, ещё вчера, может, и не думали, что они вдруг начнут тоже заниматься вот таким важным, но при этом абсолютно бескорыстным делом. Волонтёръяс висьталісны Юралысьлы водзӧ вылӧ мӧвпъяс йылысь. Таво найӧ дасьтасны пос. Та могысь босьтӧма 2 миллион шайт вылӧ грант, ковмас нӧшта сьӧм. Ӧд дӧска, кӧрттув да мукӧд эмбур татчӧ доброволечьяс вайӧны сӧмын вертолётъясӧн. Водзмӧстчысьяс корисны Юралысьӧс отсавны налы. Владимир Уйба сетас индӧд регионса правительстволы видзӧдлыны, эм-ӧ татшӧм позянлун. Казьтыштам, Комиӧ воисны выль кӧрт лэбачьяс.